timafuna tuone ndithu Chipulumutso M'kachisi. Chipulumutso M'kachisi ndiye anthu ambiri tikakumana nawo ndikuwawuzani ati no akuluakulu nkhani iyi ndiyofunikira kuti timvesere, amakonda kufunsa kuti nkhani iyi ithandiza bwanji Chipulumutso yake, nkhani iyi ndiyofunikira bwanji. Okay, chinthu choyambirira chimene timakhala nacho nkhawa ndi kuti titayisa nthawi pa zinthu zoti sizachipulumutso. Ndiye timafuna tiwerenge Masalimo 77 verse yake ya 3. Masalimo 77 verse yake ya 3 imene imafotokoza kwambiri chinthu chimenechi. Masalimo 77 verse yake ya 3 nandano Mulungu malo opatulika muli njira, Mulungu malo opatulika muli njira yanu, Mulungu wamkulu ndani monga Mulungu. Mwanjira ina tikamana amenewa tikutha kuona nawo tino nkhani ya kachisi. Nkhani ya kachisi ndofunika kwambiri chifukwa nawo tino kuzera mu kachisi imene mu timatha kupeza njira ya Mulungu, timatha kuzawa tino kuti chiphunzitso chinchoona lero chiphunzitso njayani chakuchokera kwa anthu sichopulumutsa. Ndipo chifukwa imene chocho tikukhala ndithu ni maphunziro amene wawo kuti tikamvesese kuti nkhani ya kachisi chiphunzitso imenechi cha Trinity kapena utatu wa Mulungu titatumule mukachisi tikachipeza. Ndiye mafuna tione ndithu kunena kuti pang'ono yakale timaona zithunzi kapena zifanizo. Okay, tikuona amenewa pa Yohane chapter 1 verse 17. Yohane 1 verse yake ya 17 ndi 18 akutifunira kuti chifukwa chake chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Akutifunira chisomo chilamulo chinapatsidwa mwa Mose. Okay, koma choonadi pepani tiwerenge chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi chinadza mwa Yesu Khristu. So chilamulo kapena system imene imayimirira zifanizo ziseme ndi zina zonse zotero zimangoyimirira Yesu Khristu, sizina zenizo. Koma chenicho chikubwera nani ndi Yesu Khristu. Chisomo ndi choonadi mwanjira ina tikaona toyika tigamulira toyimakhala matayala 4 makhala ndi windscreen ndi zina zotero. Komano mwana amayendesa, mwana akakhala munthu akulu sangamayendese toyika. Muone fatino afunga ndi tigamulira enieni aziyendesa izikamo mafuta izifunga insurance ndi zina zotero. Muona, so tikuthaona kuno tithakumvesesa choonadi cha Mulungu zeni za lero tikati tilenge chimene tichikhulupiriracho kuti tikachilowesa mu kachisi, tikachilowesa ndithu mu njira ya Mulungu kodi chilimo kapena mulibe. Ndipo chifukwa imenechi timafuna tione kuti kuchipangano chakale anthu amachita nalo bwanji kachisi. Tipitirize tione Yohane chapter 4. Yohane chapter 4 verse yake ya 21. Anatuno Yesu ananena naye, tamvera ine mkaziwe kuti ikudza nthawi imene simudzalambira Atate kapena mphiri kapena mu Yerusalemu. Verse 22. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa, pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Koma ikudza nthawi imene ndipo tsopano ilipo imene olambira ona adzamulambira Atate mu mzimu ndi m'choonadi, pakuti Atate afuna oterewa akhale olambira ake. 24. Mulungu ndiye mzimu ndipo mulambira iye ayenera kumulambira mu mzimu ndi m'choonadi. Mwanjira ina Yesu Khristu ndi amene anabweretsa choonadi chimenechi, ndi amene anabweretsa chisomo chimene. Ndiye omulambira Atate afunika azimpembedza Atateyo kudzera mwa Yesu Khristu. Mwanjira ina iniyo ndi ineyo panopa tifunika tizimpembedza Mulungu mu choonadi chake ndiye Yesu Khristu. Yesu Khristu anakamba kuti iye ndiye njira ndi choonadi. Okay, so zonse zimene zinachitika chipangano chakale tikawerenga pa Deuteronomy 16:16 anawuzana kuti katatu pa chaka munati kuwerenga verse imene Deuteronomy chapter 16. Deuteronomy 16 verse yake ya 16 anachenjeza nena kuti amuna onse azioneka pamaso pa Yehova Mulungu wanu m'malo amene iye adzasankha katatu mchaka, pa madyerero ankate opanda chotupisa ndi pa madyerero a masabata ndi pa madyerero a misasa, ndipo aoneke pamaso pa Yehova opanda kanthu. Mwanjira ina anthu a Mulungu amafunika apite ku Yerusalemu katatu pa chaka. Apapa anali mchipululu Mulungu akuti ndizasankha malo amene anasasankhidwa atona naye Yerusalemu. Ndiye Ayuda amafunika apite amuna onse apite katatu pa
pa phwando lopanda chotupisa, phwando la masabata imene imachitika pakadusa mawiki angapo imene imachita Pentecost, komanso phwando lomaliza imene otchedwa phwando la misasa kapena Feast of Tabernacles. Mwaona samafunika pite katatu kuti ku Yerusalemu. Ndiye Yesu anena kuti kudza nthawi yoti amsapembeza mu phirili kapena ku Yerusalemu, koma ampembeza Mulungu mu mzimu ndi choonadi. Mwanjira ina zonse zimene zinali kuchilamulochi, zonse zimene zimayimirira mu mafeast kapena maphwando amene wawa zimapeza choonadi chawo mwa Yesu Khristu. Chisomo chake chimapezeka mwa Yesu Khristu. Zonsezi zinali chifanizo chabe. Tinozonepa. So tikuona ndithu tipitirize tikuwerenga pa Yohane chapter 1 verse 17. Tawerenga pa 18. Kulibe munthu aona Mulungu nthawi zonse, mwana wobadwa yekha wakukhala pa chifuwa cha Atate iye anafotokozera. Mwanjira ina tikamwana chilamulo system ya chilamulo imene Mulungu anampasa Mose auza anthu. Tona na no system imene ndi system yokha imene anthu amagwiritsa ntchito kuti akafike kwa Mulungu. Koma kunena kuti palibe amene anaona kwa Mulungu, mwana yekha amene wafotokozera. Mwanjira ina ndi Yesu Khristu yekha kuzera mu zimene iye adakapanga zidakatha kufotokozera Mulungu mwathunthu, mwachoonadi chenicheni, mwa zenizeni zogwira kosatinso mmafanizo eya. Ndiye tikamaona Yesu Khristu tikuona iye amene ali ndithu ndikamvekesero ka Atate koposa onse amene anabwera patsogolo. Fatino iyeyo ndi amene zonse zimalozera kuchoonadi chenicheni ndiye ndani? Ndi Yesu Khristu. Ndiye tikutha kuona nawo kuti ndiye tikuona apa unena kuti zonse zimene zinali mu system ya chipangano chakale, system imene imayimirira Yesu Khristu. Ndiye mwanjira ina timafuna tione kuti mapando amene wawa amene akukambira amene papa kuti tamvesese. Tifune kuti lowerenga Exodus chapter 12 pamene pali phwando loyamba limene limatchedwa kuti Pascha kapena kuti pachizungu Passover. Pascha ameneyo ndi amene anagwiritsidwa ntchito kuti Aisraeli azigwiritsa ntchito ngati kuti kuyambira kwa chaka kwawo kumambira pa Pascha. Itatha phwando la Pascha momwe mupezeka phwando la ndithu mkate wopanda chotupisa. Koma mapando enawo titawapeza pa Leviticus chapter 23, mapando enawo 7. Phwando lachitatu limene imatchedwa phwando la worship kapena kuti phwando la pa masabata pepani. Phwando la worship limene matchedwa tino phwando la zoyamba kucha. Okay, worship makhala no pa phwando la zoyamba kucha. Ndipo pambuyo phwando limene matchedwa Pentecost kapena matchedwa phwando la pa masabata. Likatha pamene pamadusa nthawi ndithu kina mwezi wa chi7 mwezi wa chi7 pamazawa chilikano phwando limene limene utchedwa tino phwando la omba malipenga kapena Feast of Trumpets. Kenawo pamazawa chilikano phwando la kutetezera kapena Day of Atonement. Kufikira umene pamazawa chilikano phwando lomaliza limene limasegera chaka limene matchedwa Feast of Tabernacles kapena phwando ndithu la misasa. Ndiye tikuona kuti mapando 7 onsewa anali ndithu amachitidwa ndi anthu pangano chakale. Chipangano chakale anthu amafunika achite. Tukapeza pa Exodus chapter 12 awiri, ndio tupeza solino alofunika kwambiri pa Leviticus chapter 16, ndiye nawo so tukapeza pa Leviticus chapter 17. Ndiye tukapita Leviticus chapter 17 verse 1 to 5 tunaona kuti Mulungu akufotokozera za sabata la Yehova. Okay, ndiye Mulungu ndiye amene anapatula sabata kuyamba mu Eden. Ndiye akufotokozana nawo kuti awawaso mapando 7 amene ndi masabata. Mwanjira ina masabata 7 amene ndi mapando 7 amene pachaka china iyo samagwerapo kamodzi. Okay, ndi amagwa masiku osiyana-siyana chaka ndi chaka. Alright, ndiye tsiku limene pagwera phwando limene makhati tsiku limenelo ndi tsiku so la sabata. Mwanjira ina Afrika apo mule monga limene amachitira tsiku la sabata limene limagwera week ndi week. Ndiye tikuthaona nawo kuti mu chipangano chakale amafunika kukhala nawo pali wansembe. Wansembe amene tinaona kale imene timaona phunziro la Mose Aaron ndi ndodo kuti wansembe amene amafunika kukhala nawo akuchokera mu mtundu wa Levi komanso kubadwa mu banja la Aaron. Unaona pamene kuchipangano chatsopano tutaona kuno wansembe wathu ndi Yesu Khristu. Wansembe wathu ndi Yesu Khristu amene ndithu anagwenyesa tchimo. Yesu Khristu ndiye khaya amene anali munthu atagwenyesa tchimo nakweranso kudzanja la manja la mmwamba la Mulungu. Ndiye amene ali wansembe wathu
tona zimenezo maphunziro athu Mose Aaron ndi Ndodo. Tipitizeni ndiye tiyambe kuona phwando ndi phwando ngena kuti tiziona chipangano chakale ndikuona kuti no mu chipangano chatsopano zokwanisa bwanji. Okay, tiyambe kuona pamenepa tikapita pa Exodus chapter 12 verse 28 makamaka Exodus chapter 12 so itiona nawo kuti no anse munthu sudakatha kuchita nawo maphwando amenewa pokhapokha ngati wena ayisona odulidwa mafuna kuti no khungu lakukhelu ndi munthu odulidwa kenako utha kusunga nawo machani maphwando amenewa. Mu chipangano chatsopano kodi akuchita mdulidwe ndi ndani? Aroma chapter 2 verse 27 28 anatu ndipo kusadulidwa kumene kuli chibadwire ngati kukwanira chilamulo kodi sikudzasusa iwe amene uli nawo malembo ndi mdulidwe omwe ndiwe wolakwira lamulo tetete pakuti si ala Ayuda amene akhala otero pamaso kapena suli mdulidwe umene uli otero pamaso mthupi 29 koma Myuda ndiye amene akhala otero mtima ndipo mdulidwe uli wa mtima mu uzimu si malembo ayi kuyamika kwa sikuchokera kwa anthu koma kwa Mulungu. Ndiye tikuthaona kuti fiku chipangano chakale sudakatha kuchita nawo miyambo imeneyi ya Chiyuda koma tikuona kuti no mu chipangano chatsopano aliyense amene ali mwa Yesu Khristu atowadulidwa mdulidwe wake ndotino mtima wake wakale watano wachoka Mulungu atipasa mtima wake watsopano. Tikuona kuti chipangano chakale anali munthu amene amadula anzake koma panopa ndi Mulungu amene akutidula ife. Ndiyo chipangano chakale tiona no miyambo yake amachita ndi anthu kuchitira anthu ena koma chipangano chatsopano akuchita ndi Mulungu ife tikulandira right. Ndiye tipitize pamene papa ndiye tinaona kale pamakhala phwando loyamba limene imachita Pasika imene mwana wankhosa amafunika aphedwe ndithu anthu amachita nawo phwando limene kuti amasunga mwana wankhosa masiku 14 ikatha amene kwena amaza nkhosa ndi kumudya mwa njira yonga ya chilamulo imene amafotokozera. Mwana kwa inu ndine kodi mwana wankhosa ndiye yani? Mwana kwa chapter 5 verse yake ya 7 akuti chani anati no sukani chotupisa chakale kuti mukakhale mtanda watsopano monga muli osatupa pakutinso Pasika wathu waphedwa ndi Yesu Khristu. Tikapita pa Exodus chapter 12 tiona kuti Mulungu anauza ana Israeli kuti apeze mabanja apeze ana mwana wankhosa amsunge akhale mwana wayo alibe banga ndi pa tsiku losiriza achite zonadi amuphe mwazi wake apeke pachani pa makoma awo a nyumba pazise pa maposts mapilala ndiye zina chikazida kuti no ndiye wakupha anadusa amene mwanjirena Pasika imene imayimira chipulumutso. Okay, moyo wa chinyama mwaperekedwa m'malo mwa ndani mwa inu ndi ndiye komano muchenicheni chuchitika nchani anthu sitikupezanso nkhosa Mulungu ndi amene apereka mwana wake amene ali ndithu mwana wankhosa wopanda banga wopanda tchimo. Yesu Khristu ndi amene ali Pasika wathu. Kuphedwa kwa Yesu Khristu ndi kukwaniritsidwa kwa phwando limene la Pasika. Tikawerenganso Yohane chapter buku la Yohane imene Yesu amaphedwa akuti sabata linali lalikulu chifukwa chani chifukwa ina kuti pa nthawi imene Yesu Khristu amaphedwa zinayi zina kuti no ndithu Pasika amachitikanso nthawi imene pamene kunada ati nsala kachisi natani inang'ambika kusenza no apapa ndithu mwapando akale achakumana ndi chenicheni chimene chinali nani Yesu Khristu. Nsala kachisi inang'ambika kusenza to sizitazatha tikangana nomwandani mwa Yesu Khristu. So Yesu Khristu ndi kachisi wathu amene atani wapachikidwa m'malo mwandani mwa inu ndi ine. Ndiye tipitirize pamafunika pakhalenso phwando lina imene pamakhala mkate umene umakhala ndi chotani wopanda chotupisa. Okay, kodi mkate umene wopanda chotupisa umayimira chani? Tikayesayira nawo tino Yesu Khristu pa Yohane chapter 4 verse Yohane 6 verse 48 anauza kuti ine ndine mkate wa moyo. So Yesu Khristu ndi mkate wa moyo. Chotupisa yeast amayikidwa kuti ati bread ku mkate. Okay, tikamafinya zimayi amene amatha kuphika tamamanga dough flour uja timamuyika thira madzi ndikuyikako yeast kuti atani afufume. So yeast ameneyo anati no mkate bread imene alibe chona chotupisa. So mkate ukimira ndani Yesu Khristu. So Yesu Khristu alibe chotupisa. Chotupisa chani chimene Yesu Khristu ali? Tendipiteni pompo 1 chapter 5 verse yake ya 7 ndi 8 anaya kuti sukani chotupisa chakale kuti mukakhale mtanda watsopano monga muli osatupa pakutinso Pasika wathu waphedwa ndiye Yesu Khristu. 10:8 chifukwa chake
tichita phwando si ndi chotupisa chakale kapena ndicho chotupisa cha dumbo ndi kuipa mtima, koma ndi mkate wosatupa wakuona mtima ndi choonadi. Verse 9, ndinalembera inu mkalata uja kuti musanjane ndi achigololo. Pamene tikuwerenga amenepa akunena kuti tisungenso chani mwambo umenewu mwa Yesu Khristu, kuti tikhale ndi mitima yonena kuti imene ilibe chani chotupisa chimene chili dumbo kapena chimene chili tchimo, kapena tisakhenso ndi kuipa mtima, koma tikhale ndi mkate wosatupisa umene woona mtima ndi wachoonadi. Pa Yesu Khristu ndi chani choonadi. Mwanjira ina akupeza ifuna tifuna tichose ndithu chotupisa chimene chili pakati pathu, chimene chili ndani tchimo. Mwanjira ina Yesu Khristu ndi mkate wopanda chotupisa. Yesu Khristu mu moyo wake sanachimweko yaye. Tiona Yesu Khristu analibe tchimo mwa iye, sanachite tchimo lina lililonse, sanachimweko. Ndiye tikamaona zimenezi tiona kuti Yesu Khristu ndithudi ndi mkate wosatupisa umene ife tikuchita nawo, tikukhala ndi moyo umene mwa ife mwa iye munalibe chotupisa. Ndiye tioneni pamenepa zikuyeneranso kutina Machitidwe a Atumwi chapter 2. Machitidwe a Atumwi chapter 2 verse 32 ndi 33 anena kuti Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa za ichi tili mboni ife tonse. 33 potero popeza anakweza ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezo la Mzimu Woyera, anamutsanulira ichi chimene inu mupenya mumva. So akutiuza ife kuti Yesu Khristu ndithu anaukitsidwa ndi dzanja la Mulungu. Okay, tikaona pa verse 32 anachita kuukitsidwa. Tikaona pa verse 30 mpaka 31 akutiuza ife kuti ndithu tiwerenga pa verse 31 kuti iye pakuona ichi kale analankhula za kuuka kwa Khristu kuti sanasida muhade ndipo thupi lake silinaona chivundi. Mwanjira thupi la Yesu Khristu silinaonanso chivundi. So Yesu Khristu anakhala moyo wosachimwa, komanso atamwalira anaukitsidwa opanda kuona chivundi. Mwanjira moyo wake unalibe tchimo, komanso atamwalira anaukitsidwa osaona chivundi. So Yesu Khristu ndi mkate wathu opanda chotupisa. Tikatapembe kuti mabwerano ku nsonkhano ina phwando lina imene timakamba zino Feast of Wave Shift kapena kuti zoyamba kucha. Kodi ino ndine zoyamba kucha zathu tikuzipeza motani? Right, so tikuthawana nawo kuti 1 Corinthians chapter 15 verse yake ya 23 akuti ulira umenepa pa verse 20 anawa kuti koma tsopano Khristu waukitsidwa kwa akufa, chipatso chowundukula cha iwo akugona. Verse 23 koma yense mdongosolo lake la iye yekha, chipatso chowundukula Khristu, pomwepo iwo a Khristu pakubwera kwake. Mwanjira ina tikuona kuti phwando limene lili limene anthu amafunika akatenge ndithu zonse zawo zoyamba ndi bwera pamaso pa Yehova ndikuzigwedeza. Zimenezi zimemera ndani Yesu Khristu. Yesu Khristu ndi munthu woyamba amene anakhala pa dziko lapansi ndi kuchiritsa tchimo, kubadwa, kukula, kufa osachimwa. Munthu yekha amene moyo wake unayanjana ndi Mulungu motheratu kunena kuti iyeyo ndiye yekha woyamba amene anali munthu koma kukhalanso ndi yani ndi Mulungu. Moyo wake umulungu ndi munthu unayanjana. Mwanjira ina ali woyamba, ali ngati Adamu achingati wachiwiri. So pakuzera pamenepo ife amene tabada moyamba muchimo titawubadaso kwa Adamu achingati wachiwiri muchiyero. So tiona pa nthawi Yesu Khristu Adamu wachiwiri ndi amene ali ndithu amene ali choyamba kucha, munthu woyamba amene ali ndi moyo wosatha. Ndipo chifukwa chimene iye akutipasa ife kuti moyo umenewu ndiye tikuthauna amene mwapanda kuyendera. Mukuthauna kuchipangano chakale ndi anthu amene akupanga fanizoli, koma nikuyang'anisha pano ndi Mulungu akupanga zonsezi zozera mwandani mwa Yesu Khristu. Yesu Khristu akuchita zonsezi, ife tikungolandira, ife tikungopindula. Ndiyete tipite ku Pentecost. Ku Pentecost tikawerenga pa Leviticus 23 tiona kuti Pentecost amafunika atenge mkateyo awike no yeast. Ndakawika yeast amafunika aphike bread amene ndito kuzamutenga pamaso pa Yehova ndikuzamugwirira. Ndiye tiona kuti chinthu china chimafunika chichitike kwa Yesu Khristu chimene chizampangise pa yeast amatha kukhala utatu kutupisa. Taona kale ku phwando lina mkate opanda chotupisa timaona kuti ndi tchimo, komano yeast uyu akuyimirano chinthu china. Pamene yeast amayika kumalo amatupisa zinthu. So yeast amene akuyimira chani
Matthew chapter 13 verse 33 akuti bwanji. Matthew 13 verse ya 33 akutuze feni kaoneka kuti fanizo lina ananena kwa iwo, ufumu wakumwamba uli wofanana ndi chotupisa mikate chimene mkazi anachitenga nachibisa miyeso itatu ya ufa kufikira wonse unatupa. Manje tena tona kuzo yeast amene unamika mufa ati mkazi amene akubira ufumu wanu wakumwamba, so akutenga ufa amene kuyikamo yeast chotupisa ndi zonse milungu itatu yonse ikutani ikutupa ndikuzaza. Mwanjira ina tikuona kuti Yesu Kristu atabwera pa dziko lapansi moyo wachiwiri unali mwa iye yekha. Ndipo fotokoza zimenezi Yesu Kristu anafotokoza ndithu mwamvemvemve mwachuchuchu. Tiyeni amenepa Yohane chapter 7 verse ya 37 ananena Yesu nakuti koma tsiku lomaliza lalikulu la phwando Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa ine namwe sereti. Iye okhulupirira ine monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka m'kati mwake. Koma ichi anati za mzimu amene iwo akukhulupirira iye anati adzalandira. Pakuti mzimu panalibe pomwepo chifukwa Yesu sanayemezere pa nthawi pomwepo. Apa pazunguruza ifuna kuti Yesu Kristu pa nthawi imeneyi anali asanalemekezedwe. Mwanjira Yesu Kristu anali ndithu akukonza moyo watsopano, moyo umene uli ndi moyo wosatha, moyo umene unamvera Mulungu, moyo umene unali mwa iye yekha ngati munthu, moyo umene unali mwa iye yekha sunalinso mwa wina iye. Ndipo chifukwa chimene Yesu Kristu amanena kuti ndikalemekezani ndi Atate chachiki choti ya moyo umene ndi apasa ndani anthu onse. Mwanjira ina mkati umene uli Yesu Kristu mkati wa munthu chinechi mafunika chinjilikire iye kuti iye atupe cholinga kuti moyo umene utupe usakhale mwa mmodzi, moyo umene utupe upezeke mwa ndani mwa ina onse. Ndi Yesu Kristu anafotokozana kuti mitsinje imene ituluka mwa ndani mwa iye. Tendipelezeni ndetu kutha kuona pamene pamene kuti pa Yohane 16 verse 7 anati koma ndinena ine choonadi ndi inu kuyenera kwa inu kuti ndichoke ine, pakuti ngati sindichoka Nkhosweyo sadza kwa inu, koma ngati ndipita ndidzamtuma iye kwa inu. Mwanjira ina tinaona pa Yohane chapter 7 verse 39 Yesu akuvomereza nati mzimu analibepo. Mwanjira ina tikaona bwinobwino kuti mzimu analibepo. Tiona statement imene sikuveka ilondo achifana kuti tikuona chipano chakale zimene anali ulipo kale. Okay, tiona napo zimwera unali mwanda anthu ngachina Samson, David analira kuti musandichosere mzimu wanu. Tiona napo anthu a Mulungu kale amazozera ndi zimwera, Eliya, Mose kumano akuti mzimwera panalibepo chifukwa china kuti Yesu Kristu anali asanakwanise ntchito. Yesu Kristu anali asanakwanise kumaliza ntchito yake. Mwanjira Yesu Kristu akufotokoza moyo wina umene utabwere pamene mzimu wina utatani atawupereke iye. Tiona nato tinaona kale imene timaona za Mtatu wa Mulungu mu Chipulumutso sanatuno zimwera Yesu Kristu kalero atabada mwa Mulungu anazozera ndi mzimu wa Mulungu. Ndiye kuzera mu chochitika chimene Yesu Kristu akukwanisa kulenga zonse. Mwa iye yekha ali ndi moyo wosatha, mwa iye yekha ali ndi moyo umene umalinga ndi moyo wa Mulungu. Mwa iye yekha Yesu Kristu ali ndi moyo, mwa iye yekha atha kulenga zina zonse zotero. Komanda kama izalenga zonse kuyambira angelo ndi zina zotero amatha kuzizala izo ndi mzimu wa Mulungu. Ndiye mzimu wa Mulungu kapikidwa mukhalo pali kupezeka kwa Yesu Kristu ndi kupezeka ngani kwa Atate. Mwaoni chipazano chakale chonse tiona nawo panalibepo ndi munthu mmodzi amene ali ndi chiyero. Yesu Kristu amafunika abwere azakhale munthu. Pamene anakhala munthu anakhaza sangapezeke sepenali kumusiyana. Moyo uwo mwana wopanga unali mwa iye yekha. Ndiye amafunika akakale kumwamba akazozedese ndi mzimwera, akazozedwa ndi mzimwera chile chike chani iye ujacha kwanisa tenga moyo umene ndikwapa kuti tupasa ifeyo. Ndilalo akamene pasa mzimu wake tukulandira moyo wake wosatha masolandira sokupezeka kwa Atate, the presence of the Father. So tiona nawo ichi chimene Yesu Kristu amanati mzimu panalibepo, moyo umene amakonzawo panalibepo. Mwanjira ina kubwera kwa Yesu Kristu mafunika kusinthe kaperekedwe kachani kazimwera. Ndiye tiona nawo penepa Yohane chapter 14 verse 6 Yesu Kristu anavomerezadi motheratu. Yohane 14 verse 6 akutati Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo, palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. So tikuona Yesu Kristu ananena ndikupita kumwamba, ndikamupita mmene Nkhoswe adza. Mwanjira ina tikamakamba za Nkhoswe kamba zindani za mzimu Yesu Kristu, moyo umeneyo watsopano umene panalibe pa nthawi imeneyi. So Yesu akunati iye ndi njira ndi chani ndi choonadi. Verse 17 Yesu apitiriza kufotokoza nawo kuti verse 16
ndipo ine ndidzapempha Atate ndipo adzakupatsani inu Nkhoswe ina kuti ikhale ndi inu nthawi zonse. So Yesu Khristu akufotokoza nanu azapempha kwa Atate Nkhoswe yani? Nkhoswe ina. Nkhoswe ina ndi iti imeneyi? Verse 17. Ndiye mzimu wachoonadi amene dziko lapansi silingathe kumulandira pakuti silimuona iye kapena kumuzindikira iye. Inu mumuzindikira iye chifukwa akhala ndi inu nadzakhala mwa inu. Tikuona apa ndati Nkhoswe yachoonadi ndiye mzimu wachoonadi ndiye Nkhoswe. Okay, mzimu wachoonadi paja Yesu ndi ndani paja? Yesu anafotokoza ndiye choonadi. Ndiye mzimu wachoonadi ukhala mzimu wa ndani? Wa Yesu Khristu. So Nkhosweyo ndi Yesuyo akabwera mwa ife kudzera mwa mzimu wake. Pa verse 17 mama ndisangalase pachina no dziko lapansi silingamulandire iye chifukwa chani? Chifukwa chani no akhala ndi inu. Okay, amakhala ndi ophunzira wa ndani? Chifukwa akhala ndi inu. Amene amakhala ndi ophunzira ndi Yesu Khristu. Kumanda akazakhala ndani? Mwa inu. Mwanjira ina amene amakhala mwa iye adakakhala mwa iye ndi Yesu Khristu kudzera mwa chani? Mu mzimu wake. Ndiye tikapitiza pa verse 22 aonera kuti Yudasi si Isikarioti ananena iye, Ambuye chachitika chani kuti muziti mudzionetsa nokha kwa ife koma si kwa dziko lapansi? So anthu anafotokoza akuti muzionesera bwanji kwa ife dziko lapansi ayi? Ne pamene Yesu Khristu akufotokoza nawo kuti pa verse 23 Yesu anayankha nati kwa iye, ngati wina akonda ine adzasunga mawu anga, ndipo Atate wanga adzamukonda ndipo tidzadza kwa iye ndipo tidzayesa kwa iye mukhalamo. Mwanjira ina Yesu Khristu afotokoza nati akulu ichichi chimene ndikuchitachi Atate wanga ndi ine tidzadza kwa ndani? Kwa iye. Mwanjira ina tikalandira mzimu umeneyo tikulandira kupezeka kwa Atate ndi kwa ndani? Kwa Mwana. So Yesu Khristu anafotokozeratu ndithu motheratu. Tikonza phunziro lina amene tikakambe nkhani ya mzimu. Komano tikungotha kuonano mochepa mukhala muno Yesu Khristu ndiye mzimu umeneyo umatani umabwera. So chichitika chani pa Pentecost? Chichitika chani pa Pentecost? Pa Pentecost tikapitiza Yohane 17 verse 5 Yesu Khristu anafotokoza chinthu china. Verse 5 ndipo tsopano Atate inu lemekezani ine ndi inu nokha ndi ulemerero umene ndanali nawo ndi inu isanakhale dziko lapansi. So panali ulemerero umene Yesu Khristu amakhala nawo ndi Atate. Tikamba kana Yesu Atate anazoza Yesu Khristu. Yesu Khristu amene amasanana mzimu kwa nani? Kwa ena onse olengedwa. Okay, so tendipone pamenepa bwachitatu mu chapter 2 verse yake ya 16. Wadonga koma ichi ndi chimene chinanena ndi mneneri Yoeli verse 17 ndi 2 verse 17. Ndipo kudzali masiku otsiriza anena Mulungu, ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana anu aamuna ndi akazi adzanenera, ndipo anyamata anu adzaona masomphenya, ndi akulu anu adzaona maloto. So tiona natino Mulungu amene akuti anthuno adzathira cha mzimu wake. Kodi Mulungu zimenezi anazikwanitsa motani? Tikuona verse 33 anatino popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezo la mzimu woyera, anasanula ichi chimene inu mupenya mumva. Mwanjira ina Yesu Khristu atakwera kumwamba, Atate amene akunzunza iye ndi mzimu woyera. Koma sakunzunza iye yekha, komano iye Yesu Khristu anatenga mzimu uja ndikutumizira pa ndani? Pa ife. Chochitika nchani? Mkate wopanda chotupisa uja Yesu Khristu amene anakwera kumwamba. Chochitika chani kwa mkate umeneyo? Yeast afunika tani? Alowe monso pano. Panthawi moyo umenewo umene unalibe tchimo ufunika tani? Utupe ukule uzaze dziko lonse. Tikuona pamene mu Pentecost athosa amene anakhulupirira iye analandira mzimu wake, analandira moyo wake. Tikuona pamenepa. So tikutaona kuti zimene zikwanitsa ufumu wa Mulungu. Tikutaona ndithu pa Pentecost Yesu anafa ndithu pa Pasika. Yesu Khristu ndithu akuchite ndithu chinthu chapaderadera pa tsiku limene la Pentecost. Tsiku la Pentecost limene likufanana ndi tsiku limene kumwamba Yesu Khristu akuzozera ndi mzimu woyera iye ndikutsamula pa ife. Mwanjira na Pentecost pwando la masabata likukwaniritsidwa mukupereka kwa chani? Kwa mzimu. Ndimafuna ngonena kuti anthu amakamba zino Mulungu mzimu ndi amene angathandize kuchotsa tchimo. Komano ichichi ndi chinthu chodabwitsa kwambiri. Ndiye ndimakhala ndi funso limodzi, ngati anthu amakhulupirira lino Mulungu mzimu ndi amene akutipasa ife moyo wake, kodi moyo umenewu ndi wogonjetsa tchimo? Moyo umenewu unali moyo umene unalemekezana ndi Mulungu pa dziko lapansi? Munthu yekha amene angakhale ndi kuthekera kuti akhale Nkhoswe yathu ndi yekha amene anagonjetsa tchimo, ndi yekha amene anakumana ndi tchimo, yekhayo ndi amene ali qualified ndithu kuti akhale Nkhoswe yathu. Timozenepe. So ndi mzimu woyera si wapadera. Mzimu woyera sunabwere pa dziko lapansi kuzagwetsa tchimo. Mwanjira ina tikamalandira mzimu woyera zimabweretsa maphunziro ena
amene amaphunzitsa kuti Yesu Khristu anachita ifenso tichite. Mwanjira timampano kuphunzitsa chiphunzitso chenatuno kulungamisidwa mwa ntchito zathu. Ndikuona amenepe chiphunzitso chimene chimapangitsa munthu azingokhala okhumudwa nthawi zonse kuti Mulungu andiyang'anira bwanji, Mulungu angofuna ndichite zabwino, pamene moyo wa Yesu Khristu ndi wabwino ndi kale. Kudzera mwa Yesu Khristu umunthu ndi Mulungu unayanjana ndi kale. Tikamamona Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu, Mulungu ndi zathu. Palibenso chilichonse chimene chingatilengese ndi Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu. Tikalandira moyo wa Yesu Khristu kulandira moyo woyerayo, moyo wachilero, moyo umene unagwinyitsa chilichonse chinatheka ndi kumalizika. Mulungu angolipempha ife talandirani chimenechi. Pamene legalism ikubwera chifukwa cha Trinity, anthu sakuthawa vesa tino zonse Yesu anapanga kale. Yesu anamaliza china chilichonse. Yesu anayamba ndimaliza china chilichonse. Koma Satana amatiphunzitsa ife tilandire Trinity cholinga zikhulupirira chipulumutso chathu chikuyendera pa ntchito zathu. Tikachita bwino tikupulumuka, tikapatochita bwino sitipulumuka. Pamene munthu akupulumutsidwa chifukwa cha chisomo cha Mulungu, munthu kungolandira moyo umeneyo wapulumuka. Chimene afunika achite akhalebe mwa chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. Chikhulupiriro chake mwa Mulungu ndi chimene chikupangitsa munthu alandire moyo umeneyo ndi kukhala munthu kuti kupulumutsidwa. So tionana Trinity kuononga china chilichonse chimene Mulungu anapanga. Tione pamenepa Hebrew chapter 5 verse 1. Verse imene imandisangalatsa before timafotokoza kuti munthu amene angakhale wansembe ndi ndani. Hebrew 5 verse 1 pakuti mkulu wa nsembe aliyense wotengedwa mwa anthu amayikidwa chifukwa cha anthu mu zinthu za kwa Mulungu kuti apereke mitulo ndiponso nsembe chifukwa cha machimo. Wansembe wina aliyense amene akuyimira anthu amafunika atengere pakati pa anthu. Ngati zimwera anakhalapo munthu fine ndi atakhala wansembe, koma zimene sizinachitike. Ndi Yesu yekha amene anakhalapo munthu, yekha amene angakhale wansembe wabwino wa ifeyo. Tikaona pamenepa 1 Yohane chapter 2. 1 Yohane chapter 2 verse 1. Anatanga izi ndikulemberani inu kuti musachimwe, ndipo akachimwa wina nkhoswe naye kwa Atate ndi Yesu Khristu olungama. Mauti nkhoswe ndi omwe anagwiritsa ntchito pa Yohane chapter 14 verse 17 ndi 18. Nkhoswe ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Tili naye nkhoswe mmodzi ndi Yesu Khristu ndi Atate. Palibenso wina, palibenso Mulungu mzimu amene ali nkhoswe yathu. So tikaona mawu a original olembera nkhoswe ndi Parakletos, ndi mawu omweyo amene anagwiritsa ntchito ndi Yohane. Yohane ndiye yekha amene anagwiritsa ntchito mawu ndi Parakletos. Ndipo chilawo chinamasulidwa bwino aona nkhoswe ndi ndani? Yesu Khristu. Palibenso wina asanaye nkhoswe. Ndiyete ntoneni ku Yohane. Kodi Yohane amakhulupirira kuti nkhoswe ndi Yesu? Yohane 14. Yohane 14 verse 12 of the bunch. Yohane 14 verse 18 pepani. Yohane 14 verse 18. Sindidzakusiyani inu mukhale ana amasiye, ndidza kwa inu. Mwanjirena Yesu Khristu kufotokoza nkhoswe ndi amene anati iye sadzatisiya ife achani amasiye. Adza kwa ndani? Kwa ife. Mwanjirena moyo umene mwa Yesu Khristu unatupa ndikudzaza bwanji? Ndikudzaza konse. Chifukwa cha chani? Cha Pentecost. Kungosindika mfundo iyi tiwerenganso mavesi ena awiri atatu, tiwerenge mavesi atatu kusindikitsa mfundo imene. 1 Yohane chapter 8 verse 6 akuuza ife nawo kuti koma kwa ife kuli Mulungu mmodzi, Atate amene zinthu zonse zichokera kwa iye ndiye kufikira kwa iye, ndi Ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa iye ndi ife mwa iye. So tiona kuti Yesu Khristu ndi Ambuye mmodzi amene zinthu zonse ife tichokera mwa iye. Iye anatilenga chifukwa chimenechi ndi Ambuye wathu. Ndipo tiona pamenepa 2 Akorinto chapter 3 verse 7. Timawerenga 1 Akorinto 8 verse 6 ndipo tiwerenge 2 Akorinto chapter 3 verse 17. Natino koma Ambuye ndiye mzimuyo, ndipo pamene pali mzimu wa Ambuye pali ufulu. 18. Koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika popenyerera monga makariole ulemerero wa Ambuye tisandulika mchithunzithunzi chomwecho kuchokera ku ulemerero kunka ku ulemerero monga ngati kuchokera kwa Ambuye mzimu. So Ambuye ndiye ndani? Mzimu. Paja Yesu Khristu ndiye ndani? Ambuye. So Ambuye wathu Yesu Khristu ndiye mzimu. So tikamayang'ana Yesu Khristu mwachikhulupiriro chichita cha tikusinthika monga mwa ulemerero wake. Paja Yesu Khristu anamephatiyani mundi yani glorify me with thine own self. Mundilemekezeni ndinu nokha. Manjirena chimene chinachitika pa Pentecost
moyo umene mwa Yesu Khristu kuti apezekanso mwa ife. Pamene tikuyang'ana Yesu Khristu ife tikusinthika. Pamene talandira moyo wathu ndi osinthika, talandira chipulumutso. Komane chimene chimasala chinati khalidwe lathu, malingaliro athu azifanana ndi moyo umene ndi mwa ife. Munthu akabadwanso mwana makhala ndi mwana khanda. Khanda lija tamazenyerera mazipipirira maziyipisira koma sizothandiza kuti si khanda si munthu ya. Ndi munthu ndithu koma afunika akuli akhwime. Ino ndine tikakhala mwa Yesu Khristu anda chipulumutso. Tawapanga zolakwisa inde, titawapoponyapo ndi apo inde. Kumana kuti zefe ndi nkhosa amene ngati mmodzi machimo athu onse ngati tingakhalidwe mwa Khristu yetu akhululukidwa. Tifika kuti tikukula ndi kukhwima mwa ndani mwa Yesu Khristu. Poyang'anisira Yesu Khristu ndithu chipulumutso chathu ndi chokwaniritsidwa. Moyo umene talandira koma osati moyo wokha komanso kusinthika kwa malingaliro athu kumene tikupenyesesa mwa Ambuye Mzimu amene ali ndani ali Yesu Khristu. Tikapitanso pa Roma chapter 8 verse 26 akutisimikiziranso za iyo ndipo Aroma 8 verse 26 ndipo momwemonso Mzimu athandiza kufoka kwathu pakuti chimene tizipempha monga chitiyenera sitidziwa koma Mzimu mwini atipempherera ndi zobula zosatheka kuneneka. Verse 34 kuti yani anena kuti ndani adzawasusa Khristu Yesu ndiye amene adafera inde makamaka ndiye amene adauka kwa akufa amene akhalanso pa dzanja lamanja la Mulungu amene atipempherera ife. Mwanjira ina ndi Yesu Khristu akutipempherera ife. Yesu Khristu amatipempherera ife ali kudzanja lamanja la Mulungu. Ndi amene atipasanso Mzimu wake. So Ambuye Mzimu ndi amene atipempherera. So tiona nato ndithu chiphunzitso chathu ndi chikusokoneza ndithu plan yonse zonse zimene Mulungu anapanga kudzera mwa Yesu Khristu. Chenicho zikusokonekera. Anthu satha vesa tuno chipangano cha tsopano ndi chani. Anthu aona ngati chipangano chakale kuti akunena kuchita kuyesesa kuti akapulumuka. Mayayi chipulumutso chipezeka mwa ndani mwa Yesu Khristu. Molere kotheratu zonse anachita Yesu Khristu anamaliza ndi kutha nati kwati akungokuwuzani kuti mukhulupirire. So pamene takhulupirira tanena mwilaso pano tikuyenda mu chiyero cha Yesu Khristu tukachita kupambana kotheratu ifane moyo uli mwa ife ndi wa chiyero. Tukaphunzira kudziwa Mulungu kudzera mwa ndani mwa Yesu Khristu. Kona tuno Ambuye akufuna anthu amene angapembeze Mzimu ndi choonadi pacho chonachita mwa ndani mwa Yesu Khristu. Mzimu umene akukamba panalibepo koma unabwera pa Pentecost kuti Yesu Khristu mkati umene unandi achotobisa anazozedwa atanda kuzoza umene akutipasa inu ndi ndani ndi ine. So ichi njomvesa soni patino Trinity ikusokoneza chinechi chonse. Trinity ndithu ikuwononga zonsezo. Tuenenge Efeso chapter 4 Efeso 4 verse 8 aonera tuno chifukwa cha anena mmene anakwera kumwamba anamanga ndende undende naika zaufulu kwa anthu. Verse 9 koma ichi chakuti anakwera nchiyani nanga komatu anatsikiranso ku madera akunsi kwa dziko. Verse 10 iye wotsika ndiye yemwenso anakwera popitirira miyamba yonse kuti akadzaze mzinthu zonse. Mwanjira ina Yesu Khristu pamene anatsika pa dziko lapansi anatani anakweranso. Pamene anakwera akuti anakwera kuti adzaze zonse. Mwanjira ina moyo wa Yesu Khristu unali mwa iye yekha. Sakadatha kutani kuchita chinechi chonse kupatula pa Pentecost kuti moyo umene utaupereka kwa ndani mwa inu ndine. Ndete ndipiteze na kuti yani verse 11 ndipo iye anapatsa ena akhale atumwi ndi ena aneneri ndi ena alaliki ndi ena abusa ndi ena aphunzitsi. Muona wenepa akupanga zezi ndani ndi Yesu Khristu. Verse 12 kuti akakonzere oyera mtima ku ntchito ya utumiki kukamangirira thupi la Yesu Khristu. So ndi Yesu Khristu amene akumangira thupi lake pa dziko lapansi. Ndi Yesu Khristu amene ali wansembe. Yesu Khristu ndi amene akuyankhula kudzera mwa Mzimu wake. Tikaonera chipangano chatsopano tiona kuti Mzimu era akunena anasusa Mzimu era anawuza chinati kumira ife ni Mzimu amene akamba ndani Ambuye ndiye ndani Mzimuyo. So tikuona kuti ndi Yesu Khristu amanga zonsezo ya mwanyani mwa Mzimu wake. So izi nzopesa isondo no Trinity ikuchosa chosechi. Chikuchosa chosechi no anthu akufunisisa ndi takapulumutsidwa. Anthu akuzigubuda pa mtima kuti no akachite chabwino atakapulumutsidwa. Mwana moyo osatha ulikali mwa Yesu Khristu. Moyo osatha mwa Yesu Khristu. Chimene akufunsa ife kuti landire moyo umene mukhulupirira iye. Kukula mu Mzimu kulipo chifukwa ife tikapitiriza kuyang'ana pa Yesu Khristu ndithu chisomo chake chachikulu kwa ife. Ndithu atiphunzitsa kuyenda mu njira ya choonadi. Akuti Mzimu era uzatiphunzitsa ife
chose choonadi. Ndi Yesu Khristu yekha amene watiphunzitsa kuti tikakhale anthu oyenda monga pamaso pa Mulungu, titalandira moyo wake umenewo. Chinthu chachisomo chachikulu chotere sichinachitikepo. Ndiye tipitirize pamazabwera phwando lina losatira limene amachita phwando la kuomba malipenga. Kuti phwando limeneli limachitika motani? Amafunika atenge ndithu malipenga aombe ndithu masiku okwana 10 isanafike tsiku la chani la chitetezero. Ndiye tione kunena kuti kuomba malipenga zochitika motani. Chipulumutso chapter 10 chapter 10 verse yake yomaliza verse 11. Nonatu ndipo ananena nane, uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi manenedwe. Okay, ndipo ananena nane, uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi mafumu ambiri. So Yohana akuona ndithu uthenga wamaliza umene ukupereka pa dziko lapansi. Akuona ndithu movement imene ya anthu amene akupita ku dziko lapansi kukaneneranso za Yesu Khristu, amene akaneneranso za uthenga wa Atate ndi Mwana, amene akunena uthenga wa chisomo, uthenga wanati Yesu Khristu ndiye mwana wa Mulungu. Yesu Khristu akukonzanso ufumu wake, wonse amene angakhale mu thupi lake akulandira mzimu wake. Anaona uthenga umene ukanendera dziko lapansi. So uthenga amenewo ndi umene ukufotokozedwa kuti ndikuomba sijani malipenga. Tiyo ndionene pamenepa ndiye tikutha kuonana kodi ife pamene tukalalika uthenga, kodi tikungovala zilimbe ndu basi mukalalike mwa ife tokha? Tinaona kuti mapando onsewa kuchita ndi Yesu Khristu, ife tikungotani tingolandira. Kodi ichi chokha ndi chokha chimene tikapanga patokha? Tiye tionene pamenepa 1 Yohane chapter 3 verse 22. 103 verse 22 mpaka 27. Naona kuti ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa Iye chifukwa tisunga. Okay, 102 tukitambire 100 chapter 3 103 verse 22 mpaka 24 akutuza ife mene ona kuti ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa Iye chifukwa tisunga malamulo ake ndipo tichita zokondweretsa pamaso pake. Verse 23, ndipo lamulo lake ndi ili, kuti tikhulupirire dzina la mwana wake Yesu Khristu ndi kumkonda wina ndi mnzake monga anatilamulira. 24, ndipo munthu amene asunga malamulo ake akhala mwa Iye ndiye mwa munthuyo, ndipo mmenemo tizindikira kuti akhala mwa ife kuchokera mwa mzimu amene anatipasa ife. Mwanjenena Mulungu akutipasa ife lamulo lake lililonse loti tikankhulupirire Yesu Khristu. Ndiye anatino zikachitika zimenezi ife tikudziwa kuti tikhala mwa Iye ndipo Iye akhala mwa ndani? Mwa ife. Zikhala bwanji kuti Yesu Khristu akhala mwa ife? Chifukwa tino mzimu umene watipasa ndani? Watipasa ife. Mzimu ndi mzimu wa ndani? Wa Yesu Khristu. Tiyendipitizeni pamenepa 100 chapter 4 verse 1 to 4. Tikamawerenga 100 chapter 4 verse 1 to 4 akupitiriza nkhani imwe. Chifukwa imene Yohana amalemba kunaiwe kuma chapters. Ma chapter anaonjezedwera msogolo mwake. Tiyendipitizeni 100 verse 1. Nana kuti okondedwa musamakhulupirire mizimu uliwonse, koma yesani mizimu ngati uchokera mwa Mulungu. Popeza aneneri onyenga ambiri anatuluka kulowa m'dziko lapansi 2. Mmene mmenemo muzindikira mzimu wa Mulungu, mzimu uliwonse umene uvomereza kuti Yesu Khristu anadza m'thupi uchokera mwa Mulungu. 3. Ndipo mzimu uliwonse umene suvomereza Yesu suchokera mwa Mulungu, ndipo uwu ndiwo mzimu ukana Khristu, umene munamva kuti ukudza ndipo ulimo m'dziko lapansi tsopano lomwe. 4. Inu ndinu ochokera mwa Mulungu tiana ndipo munayilaka pakuti Iye wakukhala mwa inu aposa Iye wakukhala m'dziko lapansi. Iwo ndiwo ochokera m'dziko lapansi. So akutana ndipo munayilaka pakuti Iye wakukhala mwa inu aposa Iye wakukhala m'dziko lapansi. Iwo ndi ochokera m'dziko lapansi. So tionana kuti ndiye tikuwerenga 100 chapter 4 verse 1 to 4 tikutha kuona mchisimikizo pamene pakunena kuti mzimu umene ayenso ukana kuti Yesu Khristu anadza m'thupi. Now atambire kamawerenga verse yamana ndipo mzimu umene ukana kuti Yesu Khristu anadza ku Bethlehem. Now apapa Yohana kulenga kalata yake pana anthu ena amanene kuti pana anthu ena amene amakana kuti Yesu Khristu sanabwere. Komano akuluakulu izizi nthawi inayo Yesu Khristu aphedwa aliyense mu Yerusalemu akumuziwa. Kodi ndinaniso adakabwa kumakana? Komano nkhani ndinena kuti anthu amakana kuti mzimu wa Yesu abwera muchani?
mthupi. Chimene amakana ndi chiti chimenecho chifatira anthu ambiri amakhoti Yesu anafa basi anathira pa tipombo. Ayuda ambiri amakana. Komana Akhristu amanati ayi mzimu Yesu Khristu wabwera muchani? Wabwera mthupi. Anthu ena amakana chimene chichi. Ndakuti simikizana ndino amene ali mwa ife ndi amene wamkulu posali kuti kudzikumanja ndi Yesu Khristu amene ali mwa ndani? Mwa ine. So icho ndi chisimikiziro inu kuna tuno Yesu Khristu anazadi pa Pentecost. Yesu Khristu ali mwa ndani? Ali mwa ine. Tioneni pamenepa 102 verse 27 mpaka 102 verse 22 mpaka 27 akutuza ife kuti ya 102 verse 22 aona tuno wabodza ndani koma iye wokana kuti Yesu sali Khristu. Iye ndiye wokana Khristu amene akana Atate ndi Mwana. 25 amene wakukana Mwana alibe Atate, wovomereza Mwana ali ndi Atatenso. 24 koma inu chimene munachimva kuyambira pachiyambi chikhale mwa inu. 6 ngati chikhala mwa inu chimene mudachimva kuyambira pachiyambi inunso mudzakhalabe mwa Mwana ndi mwa Atate. 25 ndipo ili ndilo lonjezano iye anati lonjezera ife, ndiwo moyo wosatha. 26 izi ndikulemberani za iwo akusokoneza inu. 27 ndipo inu kudzodza kumene munalandira kuchokera kwa iye kukhala mwa inu, ndipo simusowa kuti wina akuphunzitseni, koma monga kudzodza kwake kudzakuphunzitsani za zinthu zonse, ndipo kuli kuona sikuli kwabodza ayi, ndipo monga kudzakuphunzitsani mukhale mwa iye. Mwaona wenepe akuti anthu ena amakana Atate ndi Mwana. So tikana bwanji Atate ndi Mwana pamene tikukana nati Yesu Khristu sanadze muchani? Mthupi. Ngati Yesu Khristu kunati ndi Mulungu mzimu amene akudza mthupi, ndi tikukana ati ndi Yesu Khristu anadza muchani? Anadza mthupi. Muona? Ndi akuti no pamene ndi tikukana Mwana tikananso ndani? Atate. Chifukwa pa Yohane chapter 14 verse 22 23 24 pamene akuti ife no ngati mukonda ine msunga mawu anga Atate anazakondanso ine ndipo tizadza kwa ine. So pamenepo tikutaona no mzimu ukana Mwana ndi amene ukananso ndani? Atate. Kuti Yesu sanadze muchani mthupi. Ndi Yesu anaona no kuzoza kumene kukhala mwa ine, kuzoza kumene kuzakuphunzitsani paja Yesu anakamba kuti chani? Mzimu Woyera Nkhosa akadza kwa ine ndi amene azakuphunzitsa zonse. So kuzoza kumene kumene analandira Yesu pa Pentecost, kumene ndi kumene Yesu Khristu anasanulira pa ophunzira kumene akutisanulanso ndani? Inu ndi ine. Aheberi 5 verse 1 akamba ndo zotno wansembe apereka zinthu mitulo ndi mphaso. Mitulo imene ili mphaso komanso nsembe. Yesu Khristu akupereka moyo wake umene anawupereka malo mwa inu ndina. Ukuti pasa moyo umenewu. Koma mphaso ya moyo umene uzera kwa ife, kubera kwa ife, uzera mwanyani? Mwa Mzimu Woyera. So ichi ndi chachikulu chimene Satana wayesera kuti achipinge kuti chisamveke. Koma inu ndine tikutha kuona nawo kuti kuomba malipenga kumene kuzachitika chifukwa kuti sitikungolalika za ife tokha ayi, komano kudzodza kumene kukhala mwa ndani? Mwa inu ndine. So ndi Yesu Khristu yekha amene akutiphunzitsa inu ndine pa dziko lonse lapansi. Yesu Khristu akumangira utumiki umenewu. Yesu Khristu ndi amene ali mutu wa thupi. Paja thupi ndi mkazi. Eti mutu wa banja ndi mwamuna. So tiona no mkazi afunika zevera ndani? Mwamuna. Tikaona Efeso chapter 5 verse 22 mpaka mapeto kutaona no Yesu Khristu ndi amene akuyankhula kwa ndani? Kwa mpingo wake. So mpingo wake ufunika zevera ndani? Mwamuna. Mwamuna amene Yesu Khristu. So Yesu Khristu ali ndi anthu ake pa dziko lonse lapansi amene akuwaphunzitsa chinthu chimodzi pa nthawi ingati imodzi. So zonsezi ndi Yesu Khristu akuchita, ndipo uthenga umene ukhala kukula ukupita dziko lonse lachani? Lapansi. Koma uchita zimene ndani? Ndi Yesu Khristu. Kumangirira zonsezi tikuona amene pa Chipulumutso chapter 18 Chipulumutso 18 verse 1 akuti chani? Zitatha izi ndinaona mngelo wina wakutsika mwamba wakukhala nawo ulamuliro wakulu, ndipo dziko linaunikidwa ndi ulemerero wake. Verse 2 ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena, wagwa Babulo wakulu nasundulika wokhalamo ziwanda ndi wosungiramo mzimu Yesu yonyansa ndi wosungiramo mbalame zonse zonyansa ndizo mbalame zonyansa. Mwanjirena tikaona amenepa tiona nawo kuti no nkhani yakulu ili apa akukamba amafotokozana tu. Verse 2 ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena, wagwa Babulo wakulu
nosundulika wokhala moziwana ndi wosungira mu mizimu yonse yonyansa ndi mosungira mu mbalame zonse zonyansa ndi zodedwa. Okay, mwanjirena apa ukuzafuna kuti no pasaveka ndithu ngelo wina amene azabwere kamba za ngelo kamba za uthenga. So mulungu akukonza ndithu kuti pakubwera uthenga waukulu umene uzawalitsa dziko lonse lapansi. Uthenga amenewo ndi umene akutionetsa kukwaniritsidwa kwa kuwombesera malipenga kudzoza amene kuzakhala mpainu ndi ine tizawomba ndithu malipenga osati masewera. Dziko lonse lapansi lizawala ndi ulemerero wa uthenga amenewo. Ndipo uzafuna kuti uzakhala kunati wagwa chani babulo uthenga amene azatiphunzitsa kuti tiupereke ku dziko lonse lapansi monga chenjezo ndi Yesu Khristu yekha. Kuomba malipenga amene kuko ndi Yesu Khristu amene azapanga. Yesu Khristu akumwamba koma ali ndi inu ndi ine kuzera mwa Mzimu umene watani watipasa ngati kuzoza umene kuti akhale momwe ndani mwayi. Ndi mafuna tipitirize zikathamene pamwano tsiku lina imene machita tsiku la chitetezero. Tsiku la chitetezero tikaona pa Leviticus chapter 16 tiona wansembe amafunika akalowe chipinda chopereka tsiku limodzi lokha akalo amene amayeretseratu kachisi machimo onse. Ndimafuna kulimbikitsa wanena kuti tikaona plan ya chipulumutso tiona nawo kuti ndi mwazi okha amene ungapulumutse. Genesis 9 verse 3 autuza ife tino tikaona Genesis chapter 9 verse 1 mpaka 5 tinatengopapeza Genesis chapter 9 okay, Genesis 9 verse yake 4 akutuza ife nawo tino koma nyama mmene muli moyo wake ndi mwazi wake musadye. Mwanjirena tikamakamba za mwazi tikamba za za moyo. So moyo umenewu mwazi umenewu umafunika ukalowe mpaka chipinda chotani chipatukisisa pamachika chinthu chapadera pa tsiku limeneli kuti nokachisesa amakhala utani akuyeretsedwa. Ndiye zikuyimira nayo kuti no kumapita nthawi pafunika mulungu achite chinthu china chapadera chimene chizachitikira kwa inu ndi ine. Neno ufuna tuwerenga pamenepa Chivumbulutso chapter 7 verse yake afia onena kuti nanena musayiphe dziko kapena nyanja kapena milengo kufikira tizasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Mwanjirena wakamba za chizindikiro kuti chizindikiro imene ndi chani chimene chinde kukwaniritsidwa kwa tsiku la chitetezero kwa anthu achani amoyo. So chizindikiro cha Mulungu ndi chani tione pamenepa tiona mavesi angapo. Efeso chapter 1 verse yake 13 akamba nayo kuti mwa iyeyo inunso mutamva mawu a choonadi uthenga wabwino wa chipulumutso chanu ndiye kunkhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro ndi Mzimu Woyera walonjezano. Paja Mzimu Woyera walonjezano ndiye utiyo umene unabwera mwandani mwa Yesu Khristu. Efeso Machitidwe chapter 2:32 Machitidwe 2:32 Yesu Khristu analandira Mzimu wachani walonjezano. Iye atazozedwa pamene anasanalaso ndani ife. So chimene chitipulumutsa ife Mzimu Woyera walonjezano amene utipulumutsa ndani utipulumutsa ife. Mafuna tiwerengeso 2 Korinto chapter 1 verse yake ya 22 akutizanso pamene ponayo tuno ameneyonso anatisindikiza chizindikiro natipasa chikole cha Mzimu mu mitima yathu. So tiona natino aliyense amene ali mwa Khristu Yesu akupasidwa chikole cha nyani cha Mzimu Woyera muchani mu mtima mwathu. Tikaona 1 Korinto chapter 6 verse 17 amati forokozera ife mwapadera chimene chimachitika munthu akabadwanso masomano koma iye ophatikana ndi Ambuye ali Mzimu mmodzi. Tikanika zisulo zimodzi uzotcherera ziwiri zisulo ziwiri uzotcherera mapanga zisulo chimodzi malaya awiri kwasokerera mapanga malaya amodzi. Tikatenga mitengo iwiri kuyikwatisa mapanga mtengo umodzi. Mwanjirena inu ndine kutenga munthu woyima ndi Mulungu kuzera mwa Yesu Khristu wayika pamodzi chikuchitika nchani pamene munthu alandira Mzimu wa Yesu Khristu akulandira kupezeka kwa Mulungu maso kupezeka kwa ndani wa Yesu Khristu. Zimene zikupangisa Mzimu umodzi kuti moyo wa munthu ndi wa Mulungu ukhale ungati umodzi kuti munthu wochimwa akatchedwe wolungama kudzera mwa moyo umene akutani akulanda. Ichi chinthu chapadera chimene Yesu Khristu anapanga chimene chimapasimikiza kuti inu ndine ndifano otani opulumutsidwa. Tikuona pamenepa koma chimene chimachitika ndichi tione pa Galatians chapter 4 verse 19 Galatians chapter 4 verse 19 Galatians 4 verse 19 anaona no tiana tanga amene
ndili kumva zowawa kubala inu kufikira Khristu aumbika mwa inu. Chimene chimasalira ndi malingaliro athu. Munthu atakhaso ubadaso masovanda fotokoza kale. Komano malingaliro ake ndi akale aja. Munthu amene abadaso masovanda mafunika khale moyo wapemphera azowerenga mawu a Mulungu azikhala sakusungana mzimu wake. Cholinga tuno malingaliro ake khalidwe lake likhala lokonzeka monga moyo wake. Tikuona menepe galu amakhala ndi mzimu wa galu. Tiona nawo tino galu amakhala ndi mzimu wa galu, mpaka amakhala ndi mzimu wa mphaka. Ndiye chinyama chimene chimachita monga mwa mzimu wake kapena mwa moyo wake. Inu ndine nayi ndi moyo wauchimo ndiye timachita monga moyo wakale. Koma tikabadaso masopano khati ndi moyo wachani wasopano. Ndiye moyo wasopano umene umakhala uli mmenemo. Koma ngati umagonana ndi akazi umasula nyamba umamamowa umabera anthu. Zonse zimakhala zili kuti malingaliro ako. Ndi zimafunika kuti atuno Satana akaba kuti akuyesu uzikumbukira ndi kumuwuza atuno ndine moyo wasopano. Zonse zakale Satana zapita. Zonse zakale zilizo moyo wanga wakale watani wachoka. Zonse nzachani zasopano. Koma malingaliro amakhala ati omwe acha thupi lako limakhala lomwe lija. Koma pamene makhala kulimbana kuti no Satana akakupangise ukataye chikhulupiriro chako mwa Mulungu. Ndipo ukataye chimene chimbonso umatayika. Koma pamene pakulimbika kuti khalidwe la Mulungu Yesu Khristu akaumbike malingaliro athu. Chimene amachifotokoza Paulo 2 Korinto chapter 3 verse 17. Nawo kuti no pamene pali mzimu wa Ambuye pali chani ufulu. Timasinthika pang'ana mukaliole monga mwandani mwa Ambuye. Timaona mulemerero ufika chani kulemerero. So ichi chinthu chapadera kuti no pamene munthu walandira moyo umenewo khalidwe lake limasinthika pamene akuyang'ana Yesu Khristu. Anthu ambiri amachosa moyo amaona ngati moyo wa Chikhristu ndikungo sintha khalidwe lawo. Ndiye pamene alakwisa amaona ngati moyo wachoka nthawi imweyo. Pamene alakwisa amaona ngati moyo wawo basi. Ndi mwanjira ina chipulumutso chawo chimakhazikika pa ntchito zawo amene angapanga. Komano chipulumutso chathu kukhazikika pa moyo umene talandira. Kuzera mu moyo umene talandira ntchito zathu zimambano kutani kusintha. Icho ndiye kusiyana kwa Trinity ndi chiphunzitso chimene tikuphunzitsa cha m'Baibulo. Trinity imaphunzitsa tino Yesu Khristu anagonjetsa tchimo. Iwe chimene ukufunika kukhala ndi chipulumutso uyambenso kugonjetsa chani tchimo. Pamene muchoonadi cha Baibulo chipulumutso chathu chikubwera mmene tikulandira chizindikiro chimene chizimwera walonjezano. Pamene talandira mzimwera walonjezano talandira chipulumutso chathu. Kenako moyo wathu kutani ukusinthika. So tikutha kuonanso ngakhale mufanizo limeneli la phwando la ukwati anayitana anthu onse fana anthu amene anafunikira anakana. Atayitana anthu onse chimene Mulungu anabwera kuzaona amene akuyenda na mfumu imene itamba kuona ukwati wa mwana wake itamba kuona anakulira kanabe chani chivala cha ukwati. Chimene lifunika kwambiri kuti ndine kakhale a Yesu Khristu tikhale ndi chivala chani cha ukwati. Koma si ichi chokha anthu amene atali ndi chizindikiro pachani pa mphupi pawo. So malingaliro athu ndi amene nthawi zonse amatibweza ife chani mbuyo. So pa tsiku la chitetezero ati wansembe amafunika lero mkachisi mpaka ukafika mkachisi mchipinda chena chipalekisisa. Inu ndine tikuchedwa ndifika chiswa cha mwanzimwe 1 Korinto 3:6 mwanso 1 Korinto 6:19. Ngati sali 2 Korinto komano ndi 1 Korinto 3:16 tingokhazika pomwe. Inu ndine ndikachiswa chani mwanzimwe 1 Korinto 3:16. Mwanjira ina ngati ndalandira chipulumutso ndalandira moyo umene uzera mwachani mwanzimwera. Kodi kachisi akayeresedwa chikuyesedwa ndi chani? Ndi kuti no mbiri yonse ya machimo ifunikanso zatani izachosedwa. Kuti no Satana akabwera kwa ineyo sindikukhuzika. Mwanjira ina zimene zimatikokera ife kuchimo zakhale zutani zikuchosedwanso. Mwanjira ina anthu azakhala no akhazikika chizindikiro chimene chindoti anthu akhazikika mu uzimu komanso muchani muchoonadi. Mwanjira ina malingaliro akhazikika pa Yesu Khristu sangatani sangachimweso. Icho ndi chimene Yesu Khristu azachita kumapita achani anthawo. Tikuona chisomo chimene chili tsiku la chani la chitetezo. Ndi Yesu Khristu yekha amene angapange chimenechi. So taona no chipangano chakale kodi zimene zinayi chonchi tentione pamene pa Hebrew chapter 11. Hebrew chapter 11. Hebrew chapter 11 verse yake ya 39 ndi 40. Nano ndipo iwo onse adachitidwa umboni mwa chikhulupiriro sanandera lonjezanolo 40. Popeza Mulungu anatikondera ife
anatikonzera ife kanthu kuposa kuti iwo asayesede amphumvu popanda ife. Mwanjira ina tikamaona ife akuti popanda ife asapangidwe amphumvu. Tikamaona ife anthu achipangano chakale chimachitika nchani? Chimachitika chinali amakhala ndi mzimu wa Mulungu. Tikuona pamenepa kunthawi za nthawi Atate kupeza mwachisomo chake Yesu Khristu anabadwa kuchoka mwayo. Ndiye timaona nano mzimu woyera unasondera pa Yesu Khristu. Ndiye pozolengedwa zonse amazipasayani mzimu wake. Adamu ndi Hava atachimwa chochitika chani? Anthu onse amene amatchedwa olungama amakhalabe ndi mzimu wa Mulungu. Koma chimene chimafunika chinatino anthu onsewa amene akubadwa mwa ndani? Mwa Adamu. Ndipo amene akubadwa mwa Adamu akubadwa mwa ndani? Mwa uchimo. Mulungu anakonza njira ina unawa kuti kuzera mwa Yesu Khristu anthu onse azibadwa kuzera mwa Adamu angati wachiwiri. So kuchipangano chakale moyo umene wa Adamu wachiwiri unalibeko, koma amakhabe ni mzimu woyera, amakhala ni mzimu wa Mulungu umene ulibe moyo wa Yesu Khristu wachiyero wogonjetsa, kunalibeko moyo umenewo. So anthu aja amangokhala muno mwachiyero, sanalire lonjezano la chikole chimene chimachikambachi. Koma tifunsa kuti Eliya ndi Enoki sanapite kumwamba? Anapita kumwamba, komano analibe moyo wosatha. Mulungu anangowapatsa moyo wachani? Wautali. Ndikuona Eliya ndi Mose anabwera pa phiri chakuzamulimbikitsa Yesu Khristu kuti achite ndithu kwaukulu ife moyo wawo umayembekezera pa Yesu Khristu kuti akayende moyo wosatha amenewo. Tipitirizeni. Ndiye kuyambira pa Pentekoste kuchitika nchani? Inu ndine tikulandira ndithu kubadwanso kwatsopano kumene kuku. Koma malingaliro athu amakhala bakale amafuna ziko zida pamene tikuyang'ana ndani? Yesu Khristu. Koma kumapeto a nthawi pachitika chinthu chapadera chinawo anthu analanda chizindikiro osati moyo wawo chabe komanso muchani? Pamphumi pawo. Mwanjira ine chizindikiro chimenechi ndithu machimo onse anthu atani? Achosedwa. Mbiri yawo yonse ya machimo yatani? Yachosedwa. Fika ndiona anthu amene atakukhala ndithu moyo wapaderadera ndikuonesera ufumu wa Mulungu kuti Yesu akakhala mwa munthu amapanga chani. So chimenechi ndithu ndi chimene chiwaonetsera kudziwa osawaso ndi Yesu yekha amene angapange anthu olungama. So tikutaona tsiku limene lachitezo likuyimira chimenechichi. Tipitirizeni. Tiwerenge verse yathu yomaliza kuseka ndime imene Yohane chapter 14 verse 1. Chipulumutso 14 verse ya 1. Anawa ndipo lidapenya taonani mwana wankhosa ali kuyimirira pa phiri la Ziyoni, ndipo pamodzi ndi iye 100,000 anali kudza naye, akukhala nalo dzina lake ndi dzina la Atate wake lolembedwa pamphumi pawo. Ndiye tikaona amene akukhala ndi dzina lake ndi dzina la Atate wake. So anthu amene akukhala ndi dzina la Atate pamphumi pawo. Mwanjira tikamanga za dzina timakhala tikamanga khalidwe. Tino Abraham anasinthira ku Abraham. Tikamona Yakobo anasinthira ku Israeli. Aliyense akamasinthira dzina makhadi chinayiya chitika chapadera. So anthu amene pamene akukhala ndi dzina la Atate pamphumi pawo ndeti khadi la Mulungu, ungwiro wa Mulungu ulinso m'malingaliro. Tchimo lonse lija lachosedwa. Ona mbiri yawo yakale sikwakhuzanso anthu wanduwo nena kuti asindikizidwa. Alright, timafuna timunikire Aheberi chapter 10. Aheberi chapter 10 verse 1 mpaka na 5. Imene kuti ilifotokozera za chisomo chimenechi. Aheberi chapter 10 verse 1. Now nthuzi wazokoma zili nkudza osati chifanizo chenicheni cha zinthuzo sichikhoza ndi nsembe zomwezo chaka ndi chaka zimene azipereka posalekeza kwa Israeli wangwiro akuyandikira. 2. Pakadapanda kutero kodi sadakaleka kuzipereka chifukwa otumikirawo sadakakhala nacho kumtima cha machimo popeza adayeretsedwa kamodzi. 3. Komatu mu izizo muli chikumbukiro cha machimo chaka ndi chaka. 4. Pakuti sikutheka kuti mwazi wa ng'ombe zamphongo ndi mbuzi ukachotse machimo. Tikawerenga mepo pali nkhani ndithu yayikulu. Koma kamba zoti chaka ndi chaka anthu amabwera koma anapeza palinso chikumbukiro cha machimo. Mwanjira tikamona Leviticus 16 amafunika pa chaka kamodzi abwere nthu ansembe azayeretse machimo onse anthu a Israeli ndi kusukasoka Yesu kuti machimo onse ayeretsedwa, ndipo mbuzi ina yamakayikidwa kuti mukampa mulibenso tchimo. Koma amazachiranso chaka chama chimene ndizofuno zimenezi sizidakaonesa nyosa nyani nyosa tchimo. Mwanjira ina pamafunika ndithu pakhale solution. Akamakamba za mwazi akamba za mwazi wa mbuzi ndi nkhosa sungathe kuchotsa tchimo.
tikamakamba za mwazi tikamba za moyo. Genesis 9 verse 4 akutuza ife moyo wachamayo ndiye mwaziwo. Mwanjira ina pafunika moyo wina. Tikamakamba za wansembe afunika khale kuna kuti iye akupereka moyo wake. Azakhale munthu ndithu ndikugonjetsa tchimo ndikutipasa moyo woti umeneyo ndi zimene Bible yokamba menepa Hebrew chapter 9 verse 5 natu mwa ichipolowa mdziko anena nsembe ndi chopereka simunazifuna koma thupi munandikonzera ine. Mwanjira ina Yesu Khristu amafunika khale wansembe, amafunika khale munthu thupi linakonzeka kwa iye ndiye khale amene ali munthu amene angakhale qualified kuti akhale wachani wansembe. Bible iliza kutuza zimenezo pa Hebrew chapter 2 verse 17 akutuza ifana kuti potero kudamuyenera kufananizidwa ndi abale mzonse kuti adzakhale wamkulu wansembe wamfundo ndi okhulupirika mzinthu za kwa Mulungu kuti apereke dipo la zoyipa zathu. Mwanjira ina Yesu Khristu amafunika akhale wachani wansembe, amafunika akhale munthu chimene chimafunika ndi moyo wina. Panali Adamu woyamba amene anatisokoneza anatolesa muchivuto yachikulu, koma solution ndi Adamu wachingati wachiwiri. Adamu wachiwiri ndi amene akufunika akhale wansembe wathu, osati munthu wina amene sili kumuziwa, sanakhaleko munthu, sanakhaleko dziko lapansi, sanagonyezeko tchimo, amene ndo mwana nati ndiye ndi wansembe aine. Ayi, tikusoneza planeso yachani yachipulumutso, tikusoneza china chilichonse. Tiye tioneni pamenepa Bible kuti bwanji. Bible kuti bwanji Aroma chapter 5 verse 12 akutuza ife kuti chana unena kuti chifukwa yake monga uchimo unalowa mdziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa anthu onse anachimwa. Mwanjira ina tikuona kuti no chimene timafunika kwambiri ndi moyo. Tikamakamba za chipulumutso tikamba za moyo. Fara anthu onse atani alekana ndi Mulungu zera mwa Adamu, anthu onse atani achimwa. Ndiye solution mafunika pakhale munthu wina amene adagonjetsa tchimo. Moyo umenewo uzakhale mwa inu ndi ndani? Ndineyo. Tione pamenepa pa verse yake ya 17 aonera kuti tione pa verse 16 aona no ndipo mphaso sinadza monga mwa mmodzi wakuchimwa, pakuti mlandu ndithu unachokera kwa munthu mmodzi kufikira kuti Isusa, koma mphaso ya lero kuchokera kuzolakwa zambiri kufikira kuti Yesu olungama. Verse 17 pakuti ngati ndikulakwa kwa mmodzi imfa inachita ufumu mwa mmodziyo, makamaka ndithu amene akulandira kuchuluka kwake kwa chisomo ndi kwa mphaso ya chilungamo adzachita ufumu moyo wa mmodzi ndi Yesu Khristu. Mwanjira ina chifukwa tino tinapeza kuti ndofala kwa chifukwa munthu mmodzi tuzapezeka ndi chisomo ndi olungama kuzeranso mwanjani mwa munthu mmodzi. Mwanjira ina Bible ikuza ifuna pali ma exchange pali Adamu woyamba ndi pali Adamu wachingati wachiwiri, pafunika pakhale ndithu ma sources awiri. Msinjo yamba unayipa kumtunda, msinjo wachiwiri unayeresera kumtunda kuzera mwandani mwa Yesu Khristu. Amen. So chinthu chimene ndi chisomo chimene Mulungu afuna ationesere. Nepotero tikutha kuona paonera kuti 1 Corinthians 15 verse 45 wana kuti kotero sokalembedwa munthu mmodzi, munthu woyamba Adamu anakhala mzimu wa moyo, Adamu wotsiriza anakhala mzimu wakulenga moyo. Mwanjira ina tikamaona pamene papa 1 Corinthians 15 verse 45 autando Adamu pamene amalengedwa Genesis 2 verse 7 anakhala mzimu wachana wa moyo, anakhala wa moyo, koma Adamu wachiwiri akukhala mzimu wakulenga moyo. Mwanjira Adamu wachiwiri amene Yesu Khristu akulenganso moyo wasopano, moyo amene ndine tinataya kuzera mwa Adamu, moyo wasopano kulengedwa asu kuti inu ndine ngakhale olungama pamaso pa ndani pa Mulungu. Ndiye moyo wasopano umenewo solution ndi Adamu wachiwiri. Tende please verse 46 anano koma chauzimu si chiti choyamba koma chachibadwire, pamenepo chauzimu. Okay, so anano Adamu woyamba sanali wauzimu, koma wauzimu ndi amene chani wachiwiri. Tende verse 13 munthu woyambayo ali wapansi wa nthaka, munthu wachiwiri ali wakumwamba. 48 sorry monga wa nthakayo ateronso a nthaka ndi monga wakumwamba ateronso akumwamba. Mwanjira ina ino tikalandira Yesu Khristu, tikalandira moyo wake panopa ngati simunabanso mwatsopano mukuchita monga mene alili wandani wa nthaka Adamu, mukuchita monga mene munakhalira achibadidwe. Koma tikabadanso mwachiwiri tikubadanso mwa iye amene ali wakumwamba, iye amene ali wauzimu, amene ali Yesu Khristu, amene ali Nkhosa, amene ali Ambuye Mzimu. Tikabadanso mwatsopano tichita monga ngati mene alili iye. Moyo wake mwa ife akutiuza zonse zimene tifuna titani tichite. Tipitirize ndakuti chani verse 49 ndipo monga tinavaira fanizo la wanthakayo tidzavalanso fanizo la kumwamba. Mwanjira ina pamene tikubada Adamu Genesis chapter 5 anabada Seti monga mwa chifanizo yake. Tonse tikubada mu uchimo,
Koma tikabadwanso mwatsopano mwa Yesu Khristu, monga ife tinabadwa ndi kuvala chifanizo la Adamu, tikabadwanso mwatsopano tikubadwa ndi kuvala chifanizo la ndani? La Yesu Khristu. Mwanjirani chipulumutso chathu chikusamira 100% pakamvekesede kathu. Chikusamira pona tikukhulupirira Yesu wake utiyo. Tikukhulupirira Yesu wake amene anabwera ndi tikundifira ifeyo ndikuera kumwamba ndikupasa moyo wake, kapena tikukhulupirira wina. Tikukhulupirira Mulungu Mzimu amene ndithu sanakhalepo munthu, amene ndithu mwapadera sitikumpeza mu Bible. Kodi tulandira Mzimu wake utiyo. Ichi ndi challenge imene tipereka kwa inu. Ndiye timafuna timalizise. Paulo analemba kalata ndithu kwa ophunzira ake. 2 Korinto chapter 11 analembera kalata verse 4 akuti no, pakuti ngati iye wakudza alalika Yesu wina. 2 Korinto 11 verse 4, pakuti ngati iye wakudza alalika Yesu wina amene ife sitinalalikire, kapena ngati mulandira mzimu wa mtundu wina umene Yesu munamulandire, kapena uthenga wabwino wa mtundu wina umene Yesu munamulandire, mulolana naye bwinobwino. So Paulo anali ndithu wamantha kuti anthu andalalikira komano zona azalalike za Yesu wina amene si mwana wa Mulungu, Mulungu mwana. Azalalikire za mzimu wina amene sali mzimu wa Yesu koma Mulungu mzimu. Ngati zili choncho ndi zakhala uthenga wina mwanjinena anafuna naye choncho. Legalism ndimene mabwera chifukwa anthu sakumvesa chisomo chimene Mulungu watipasa. Anthu amakhazikika pa ntchito zawo kuti apanga bwanji utakaleyo kumwamba, samaonanso Yesu Khristu ndi mpulumutsi, samaona zonsezo. Chifukwa chani? Trinity inasokonezera. Mulungu Mzimu akabwera kwa iwo akungowapasa mphamvu kuti akachite zabwino, sakuwapasa moyo wabwino. Ichi ndiye chopesa chisoni kwambiri. Tikuyamba ndi moyo ukakhala bwino zipatso zisatera. Tikamba ndi mtengo wa moyo, ndiye tilibalanso zipatso za moyo. Sitikungoyang'ana zipatso zokha yayi. Vuto si zokha zimene timachita zokha, koma vuto nali moyo umene umafunikirawo, moyo wangwiro. So tsiku la chitetezero kukonza zonsezo kumbwezesa munthu pa chidzalo cha tunthu chimene Mulungu anachitira monga pachiyambi. Kufikira wana atuno munthu akhale tundu wangwiro osati muzimu okha komanso munyani malingaliro. Kuna atuno ikamaza kufika tsiku la tabernacle zimene tinaonepo mpano, tsiku phwando la masika, ndithu thupi lake lonse lizakhaso lutani likusandulika. So Mulungu akuyamba kukonza munthu kena akonza malingaliro, kumapeto ake akonza thupi kuti zonse zikhale zachani zapumphu. Amen. So anthu amenewa asindikizira nawo tinosanga tani sangabwerere sumbuyo. Ndiye chimene ichi chikutibweresa ife ndithu ku pando lathu lomaliza imene machedwa Feast of Tabernacles. Tiwerenga mu Leviticus chapter 23, anthu amenewa atalowa akulowa mu Canaan anazodana no azitha kuchola masamba akanyedza, azichola ndithu masamba amitengo yabwino. Akachola zimene azikapanga matenti, ndichoka manyumba mwawo ndikukakhala matenti zimene zimafunika zakumbusana no nthawi nake anadusa m'chipululu ndipo amakhala majani matenti. Tenti oneni phwando limene likwanisidwa bwanji mu chapter 7 verse yake ya 9 ndi 10. Aona atuno zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu loti palibenso munthu anakhoza kuwerenga ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenedwe, akuyimirira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa mwana wankhosa, atavala zovala ndi makwata akanjedza m'manja mwawo 10, ndipo afuwula ndi mawu akulu nanena, chipulumutso kwa Mulungu wathu wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa mwana wankhosa. So akutha kutionesa ife anthu amene azakhale ndithu mu phwando limeneli. Yesu Khristu akamaza abweranso kachiwiri akuwatenga anthu amene wapita nawo kuti kumwamba. Zimenezo kuti zafika kumwamba si kwathu, kumwamba ndi dziko lapansi. Ndiye kumwamba kumeneko akuonesa anthu akukhala ndi makwata achani akanyedza. Imene ndithu Feast ya Tabernacles, phwando lomaliza limene Yesu anatusinza mwaso chipaso fika ntamwana ndo phwando lotani lomaliza, Feast of Tabernacles imeneyi. So tione kuti pa Feast of Tabernacles akuyipangane nandi Yesu Khristu. So akutitenga ife dziko lapansi kukhala naye kuti ukhale naye kumwamba. So anagwisa ntchito dala masamba akanyedza kuti tikazindikire ndi Feast ya Tabernacles. Komano chikuchitika nchani mu phwando la limeneli? Anthu opulumutsidwa akutha kuona amene akapulumutsidwa nthawi ili okha ati chipulumutso kwa Atate okhala pa mpando Mulungu wathu ndi kwa njani mwana wankhosa. So utatu wa Mulungu palibe letu Bible, palibe. Si tupulumutsa chifukwa cha utatu wa Mulungu.
mezo ndi zimene Satana akonza, koma ife tikupulumutsidwa kudzera mwa chisomo cha Mulungu ndi moyo umene wapezeka kwa ife mwa mwana wake Yesu Khristu. Chimenechi ndi chisomo, chimenechi ndi chinthu chapaderadera. Ndeni mafuna kunena kuti tikapita Chipulumutso chapter 22 kumalizisa zonsezi, Chipulumutso 22 verse 4 nena kuti verse 1, ndipo anandionetsa mtsinje wa madzi amoyo wonyezimira ngati krustalo otuluka ku mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa mwana wankhosa. Mu Yerusalemu watsopano kulibeko utatu wa Mulungu, kuli Atate ndi Mwana yekhayo ndi amene akukhala pa mpando wa ulamuliro. Tiyeni verse 4, nadzaona nkhope yake ndipo dzina lake lidzakhala pa mphumi pawo. Mwanjira ina ukamba za opulumutsidwa amene azaukitsidwe, kaya anali pangano chakale, kaya inu ndine tamwalira lero lisanafike tsiku la chitetezo limene Day of Atonement. Tikamazaukitsidwa, anthu onse amene anafa mwachikhulupiriro mwa Yesu Khristu ali pangano chakale azaukitsidwa ali ndi moyo wosatha umene wa Yesu Khristu umene unaperekedwa pa Pentecost. Komanso inu ndine ngakhale titafa lero, tikamazaukitsidwa tizaukitsidwanso ndithu ndi chizindikiro cha Mulungu pa mphumi. Mwanjira ina anthu amene akuti kumwamba osewa zakhala akupanga experience zonse zimene Yesu Khristu wachitira kuyambira Passover mpaka na kufika nthawi imeneyo, kufika tonse pamodzi tizakwera kumwamba ndi kukakhala nayo pa feast imene ya Tabernacle. Ine ndimaona kuti chisomo chimene chokoma kwambiri, palibenso china chimene Satana angandiuza kuti no ndikakwanise kuti ndikaphonyane ndi phwando limene lili. Ine ayi, wanga namangamanga ndithu. Ine ndikamaona chisomo chimeneni, moyo wanga ndithu umakhala ndi chimwemwe, ndipo ndimakhala ndimva chisoni kwambiri chifukwa anthu ambiri zimene sakuzimvetsa chifukwa chani ali ndithu mu legalism, sakumvetsa chisomo cha Mulungu chifukwa no Trinity namanga mitu yawo, sakuzati moyo umene akulandira ndi moyo wachiyero. Chifukwa chani? Chifukwa no Trinity ikutumiza wina amene sakuziwika, Mulungu Mzimu, amene sanakhaleko wansembe, amene sizingatheke sakhale wansembe chifukwa no sanakhaleko munthu. Moyo umene akutipasa ife ndi woti chani tikangolimbika kuti tikayesese kuchita zimene Yesu Khristu anapanga. Pamene zonsezi zapangidwa kale, Mulungu atoza ife Adamu woyamba ndi Adamu wachiwiri. Tinabadwa mwa Adamu woyamba, koma tikubadwanso mwa Adamu wachiwiri amene ali Ambuye wathu, amene ali Mzimuyo, amene ali Nkhoswe, amene akupatsa moyo wake lero kuti inoni mwapulumutsidwe ndi kukayenda muchiyero ndi kukabala zipatso za Mzimu, ukakhala ndi chimwemwe, mtendere, kuyera mtima ndi kukakhala anthu oyenda mwa Mulungu. Mafuna ndiwerenge verse yomaliza, Isaiah chapter 30 verse 21. Isaiah 30 verse 21. Verse imanisangalatsa kwambiri imene imaonesera zimene Mulungu atichita kudzera mwa ndani mwa Yesu Khristu. No, ndipo makutu awo adzamva mawu kumbuyo kwa iwe, akuti njira ndi iyi, yendani inu m'menemo, tembenukira inu ku lamanja ndipo tembenukira ku lamanzere. Ngeti kuona na kuno zimene zikuyamba zimene Yesu Khristu adapanga. Tikuona Chipulumutso chapter 3 verse 21-22. Yesu pamene akutipasa kalonjezo no, iye anagonjetsa ndi kukhala pa dzanja la manja pa mpando wachifumu wa Atate. Ndiye inunso mukagonjetsa muzakhala naye pa dzanja pa mpando wake wachifumu. Ndiye verse 22 anati no, yemwe akumva zimene Mzimu anena, amene ali ndi khutu amve zimene Mzimu anena. Ndiye tikaona ndi verse ilili likutiuza ife no Mzimu yende ndani? Yesu Khristu. Yesu Khristu ndi amene akutiyankhula ife kudzera mwa Mzimu wake. Ndiye amene akuti njira ndi pamene ufuna kuphotera uko, pamene ufuna kuphotera uko. Yesu ndiye Nkhoswe amene afuna kuphunzitseni ndi zoonadi zonse za Mulungu wathu wakumwamba. Ndiye khala amene angatiuza ife chenichenicho cha Mulungu wathu wakumwamba. Mafuna ndikuyitanireni inu nani uthenga umenewo ndi uthenga wa chipulumutso. Ngati mwakukondwera nawo, ngati akukhudzani mtima, ngati akukwezani kuti no chisomo ndi choonadi cha Mulungu chaoneka mwapaderadera, ndithu katengeni uthenga umenewo mukagaisa kanzanira ndikuyitanira kuti akaonese Mulungu alikena amene takonzera. Mulungu akudalitseni. Amen.